Dia 8 di april awor kinan lo bay tin un eclipse solar total na e, pero esaki ta mas tanto na Merca esaki lo sosode. Nos tin dos colega cu ta bayendo, viajando pa Merca, caminda cu hunto cu Edward Chung nan ta bay ta experienciando e eclipse lo solar aya na Merca. Poco tempo pasa nos a haya uno parcial aki na Aruba. Esey no ta e caso loke ta pasa awor akinan, lo ta manera esun di 1998, si mi no ta hera, cu un total cu lo bay sosode na Merca. E ta un eclipse cu lo dura mas o menos 4 ora, 4 minuut y mei. E lo dura na Merca y pero lastimamente aki na Aruba nos lo bay mira un rand mas fini mes, cu practicamente casi no ta vale la pena pa bo bay purba wak e, tenzij cu bo bay purba di echt zoom in cu un telescoop, anto pa bay purba wak e pida chikito nana, pero voor rest e no tin mucho efecto aki na Aruba. Na Aruba e lo bay ta solamente tapa pa 2%, e ta bay sosode ongeveer 2:45 pa ongeveer binti pasa di tres e lo sosode. Si bo tin bril ainda di ultimo eclipse cu tatin aki nana, lo bo por wak e den momento inana, pero practicamente casi bo no ta bay mira mucho cos. E idea ta originalmente pa uno experiencia, manera bo ta bisa, y tambe nan ta bay hasi nan best, wak si nan por logra transmiti tambe ariba nos Facebook page. Awor aki nan nan ta nan awor aki nan, nan ta sondeando un cu otro kico ta e posibilidad nan, pero mas pronto cu ta posibel, cu nos tin un idea cu si e ta posibel, nos lo laga sa ora ariba nos Facebook page, cual ta Space and Nature Aruba Foundation, cu y ariba nan nos lo anuncia esey ora.